Bacımdan mı? Başka kimden olacak ki? Aferin kıza, bunca yıl oldu uzaklara gitti. Üstelik çok zengin oldular ama seni unutmadı. Helal süt emmiş derler İpek gibisine. Bizim sevgimiz anlatılamaz kardeş. Onunla doğdum, onunla öleceğim. Aklım mektuptayken iş yapamazsın. Hadi yallah, ben bitiririm işi. Sağ ol. Bir ağa kızıyla bir fakirin sevdası, sonları ne olur dersin? Hayırlısı olsun, başka ne denir ki? Seni çok özledim Ferdi. Sanki sen olmayınca her şey değişti. Kuşlar eskisi gibi ötmüyor, çiçekler açmıyor. Birlikte olacağımız günlerin hayaliyle yaşıyorum. Koştuğumuz çayırları, içtiğimiz suları, her şeyi. En çok da seni özlüyorum. Her gece rüyalarımda sen varsın. El ele bizim yerlerimizde dolaşıyoruz. Yakında seni görmek için geleceğim Ferdi. Bizim fidanımızdan kopartıp gülü saçlarıma takman için geleceğim. Seni bir kez olsun görmek için geleceğim. Büyüdüğümüz zaman evimizi tam burada yaparız. Çok sıcak olmaz mı burası? Olsun, kayaların altı deniz. Suya girer serinleriz. Ya çocuklarımız bu kayalardan aşağı düşerse? Düşmemeleri için parmaklıklar yaptıracağım. Ama bahçemizde çiçekler, güller olsun. Ne zaman saçlarına gül taksam içim sevinçle dolardı. Bugünse bir ateş düştü İpek, ayrılık ateşi. Bu ayrılığı ben istemedim.
Dedemin toprakları, malı mülkü babama kaldı. Şehre gitmeye mecburuz. Aramıza yollar girecek. Koca bir şehir girecek. Bizim aramıza hiçbir şey giremez. Seninle doğdum ben, seninle öleceğim Ferdi. Dünya durdukça benim için sen varsın. Burada bekleyeceğim seni. Sanki suyun içinden çıkacaksın ve ben saçlarına gül takacakmışım gibi bekleyeceğim. Sen beni burada beklerken suyun içinden çıkabilmek için dua edeceğim. Tanrı sevenlerin duasını kabul eder Ferdi. Güllerimizin kokusu evimizi saracak. Bu kayalık güllerle donanacak. Ama söz vermiştin, kayalıkların kenarına parmaklık yaptıracaksın. Çocuklarımız suya düşmesin diye. Kavuşacağımız güne hasretle bekliyorum. Hoşça kal Ferdi. İpek'in ikinize de selamı var, ellerinizden öpüyor. Hakikatli kızmış, hiçbirimizi unutmadı. Babasına çekmemiş iyi ki. Lafın ucu bana dokundu hanım. Abbas Ağa ile akrabalığım var. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi eskilerde. Kuru ekmeği paylaştığımız oldu. Gel gör ki para sahibi olunca geçmişi de bizleri de unuttu gitti. Biz de gidip sormadık baba, ziyaret etmedik. Davetsiz yere gidilmez evlat. Bir insan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. İpek bambaşka baba. Bebekken nasılsa şimdi de öyle. Hiç mektupsuz komadı beni. Yakında geleceğini yazmış. Bizim İpek'e lafımız yok evlat. Sen hayaller içinde yaşıyorsun. Düşler kuruyorsun. Sazınla dertleşip olmayacak şeyler düşünüyorsun. Ama bir bizim halimize bak, bir de onlara. Ağzını şapırdatarak yeme abi. Geçen akşam çobanzadelerin yemeğinde herkes sana bakıyordu. Sen de bugüne bugün koskoca Şahinoğlusun. Kimse aslını inkar etmemeli hala. Köyde çatal kaşık bulamadığımız günleri unutmayalım. Sen böyle konuşursan muhitimizdeki kibar ve zengin gençler senin yüzüne bile bakmazlar. Halan doğru söylüyor. Şahinoğlu'nun kızı değilsin sanki. Giyinmezsin, süslenmezsin. Kendimi beğendirmek zorunda değilim ki. Neden? Hiç, olduğum gibi görünmeyi seviyorum. Ah, yaz geldi abi, acaba Frangistan'a mı gitsek? Frangistan değil halacığım, Avrupa! Ama Frangistan, Avrupa, hepsi aynı kapıya çıkar. Mesela yazlık için köye gitsek, her şeyi, herkesi öyle özledim ki. Gidelim mi baba? Ne işimiz var köyde kız? Ben oraları artık çoktan unuttum, sen de kafandan silsen iyi olur. O kadar işi iki saat evvel bitirdim. Böyle çalışırsan kafayı vurursun. Gene beklemeye mi gidiyorsun? Evet, söz verdim. Muhakkak gelir. 10 sene sonra gelirse? Beklerim. Hayatımın sonuna kadar beklerim onu. Izdırap çemberi sardı beni kollarım. Cezasını çekiyorum sana aşık olmanın. Izdırap çemberi sardı beni kolların. Cezasını çekiyorum sana aşık olmanın. Neredesin şimdi nerede? Bak düştüm ben ne hallere. Denedim unutmayı, söz geçmiyor gönlüme. Neredesin şimdi nerede? Bak düştüm ben ne hallere. Denedim unutmayı, söz geçmiyor gönlüme. Thank you.
temiz aşkın sonu hüsranla mı bitecek? Ömrümün baharı yolunda mı solacak? Bu temiz aşkın sonu elinde mi bitecek? Ömrümün baharı yolunda mı solacak? Neredesin şimdilerde? Bak düştüm ben ne hallere, denedim unutmayı, söz geçmiyor gönlüme. Neredesin şimdi nerede? Bak düştüm ben ne hallere, denedim unutmayı, söz geçmiyor gönlüme. Neredesin şimdi nerede? Bak düştüm ben ne hallere, denedim unutmayı, söz geçmiyor gönlüme. Yollar bitmedi sana gelirken. Uzadıkça uzadı. Şimdi dönerken daha da uzayacak. Gideceğim yerde sen olmayacaksın çünkü. Hemen dönecek misin? Sana doyasıya bakamadım. Babamdan evvel evde olmalıyım. Hadi şimdi yolcu et beni. Demek ki gurbetçi olmakta kararlısın oğul. Gurbetçilik sayılmaz baba. El kapısına gitmiyorum ki. Şahinoğlu bizim hısmımız. Elbet arka çıkacak bana. Bir iş kurarım onun yardımıyla. Sonra da sizleri çağırırım. Taş yerinde ağırdır. Biz toprak adamıyız. Şehirde ne işimiz var? Kabuğumuzdan artık çıkalım baba. Daha iyi bir hayat yaşayalım. Aklını başına topla. Hayat bir düş değildir. Feliğin sillesini yersin sonra. Baban iyiliğin için söylüyor oğlum. Yadellerde perişan, sefil olma. Mutlu olmak için gidiyorum güzel hanım. Kusuruma bakmayın. İpek'ten ayrı yaşamak çok zor geliyor bana. Senin aklın bir karış havada. Bu küçük evimize Şahinoğlu'nun kızı sığmaz. Gidip rezil olacaksın. Beni dinle de baba ocağından ayrılma. Bugüne kadar bir sözünü iki etmedim baba. Öl desen ölürüm senin için. Ama İpek'e giden yolumu kesersen geçip giderim. Yolunu kesecek değilim. Ama yadellerde rezil rüsva olursan hakkımı helal etmem. Hadi hoşça kal. Allah yardımcın olsun yavrum, yolun açık olsun. Allah'a ısmarladık baba. Güle güle git evlat. Sen ha, Ferdi Çavuş. Tarık, ay asker arkadaşım benim. Ulan hiç değişmemişsin be. Az mı nöbet tuttum senin yerine? Uslandın mı bari biraz? Bizde uslanacak göz var mı oğlum? Sen ne arıyorsun buralarda? Hadi yürü. Şahinoğlu akrabamız olur, baba tarafında. Bizim pederin arkadaşıdır. Aa, bir de kızı varmış galiba ha? Evet var. Hani askerde anlatırdım sana, seviyorum derdim. Koğuşta geceleri adını sayıklardın. Ya, Şahinoğlu'nun kızı. Hala aynı kız mı? Bir çiçekle yaz geçer mi enayi? Benim çiçeğimle yaz değil, bir ömür geçer Tarık. Bu zamanda senin gibisi zor bulunur. Koklayıp atacaksın oğlum. Sen adam olmazsın. Hadi gel. Seni Şahinoğlu'nun çiftliğine bırakayım. İşte burası. Sağ olasın arkadaşım. Aramazsan darılırım ha. Ararım tabii.
Seni görmek bana kuvvet verdi. Nikahında şahidin ben olacağım, unutma. İnşallah. Senden başka yakınım var mı? Ben de yeni bir piliç yakaladım, tadına bakayım. Ben bu oyunu çok güzel oynarım. Ufak oynuyorsunuz, zevk almıyorum. Hanımefendi, bir misafiriniz var. Kimmiş? Tanımıyorum, ısmınız olurmuş. Al içeri öyleyse. Ben oyundan kalkamam. Buyurun. Hısmımız olduğunu söylemişsin. Tanıyamadım seni. O kadar değiştim mi ben Zeynep Hala? Küçüklüğümü bilirsiniz. Mahmud Ağa'nın oğlu Ferdi'yim ben. Köyden bugün geldim. Ne köyü canım? Seni de tanıyamadım doğrusu. Herhalde bir yanlışlık olacak. Ama nasıl olur? İpek'in halası değil misiniz? Abbas Ağa'nın kız kardeşi. Aa, üstüme gelme! Çıkaramadım seni! Zorla tanıyacak değilim ya! Haklısınız. Anam köyden size çoban armağanı, erzak göndermişti. Bari bunları bırakayım. Yo yo, istemem! Çıkarma kalsın! Bütün evi pis bir koku sardı zaten! Biz öyle şeyleri yemeyiz! Hadi güle güle kardeşim, hadi kardeşim! Ay bakma öyle yüzüme! Ferdi! Söyleseydin beklerdim seni. Sen gidince dayanamadım, her şeyi göze alıp sana geldim. Ben de şimdi sana mektup attım, postaneden geliyorum. Bana gelmeni yazmıştım, artık dayanamıyorum demiştim. Ne kadar yürekten arzu etmişim ki, mektubum eline geçmeden sen bana geldin. Mektubu dönünce verirler artık. Dönünce mi? Evet. Halan beni tanımadı, tanımak istemedi. Aramızdaki mesafeyi hatırlattı bana. Ben seni severken nasıl böyle düşünürsün? Halamın kusuruna bakma. Kibarlık budalası oldu zavallı. Hem evin reisi o değil ki babam. Haklısın. Babanın bana yardım edeceğini düşünerek yola çıkmıştım. Nerede o? Bilmiyorum. Atların başındadır. Atıma bakacaksın. Ahırda yatıp kalkarsın. Tam sana göre bir iş. Yatarsan ben de üzülürüm Ferdi. Babam nasıl teklif etti bunu sana? Ama inan üzülmedim. Sana yakın olacağım için sevindim bile. Seni her gün göreceğim, sesini duyacağım. Az şey mi bu? Sen böyle konuşunca yüreğim bir başka türlü çarpıyor. Ama gene de ahırda çalışacağına üzülüyorum. Sevenler fedakar olmalı yavrum. Mücadele etmeliler. Aşklarını yaşatmak için savaşmalılar. Dün bir arkadaşıma rastladım. Çok zengindir. Bana yardım edeceğine eminim. Tanıştırsana. Asker arkadaşım Ferdi. Neval Şermin. Memnun oldum. Eğlencenizi bozduğum için özür dilerim. Ah, asıl eğlence şimdi başlıyor. Soyunsana şekerim. Acele gitmem lazım. Tarık'la konuşmak için geldim. Eh, konuşun öyleyse. Biz de biraz güneşlenelim. Manyak mısın oğlum? Kız sana feci kesildi. İnsan bir tadına bakmaz mı? İlik gibi de kız be! Nasıl olduğunun farkında bile değilim. Oğlum, senin de gözün sevdiğinden başkasını görmüyor. Doğru. Bütün dünyam, her şeyim o be. Daha ne bekliyorsun öyleyse, kap kızı götür. Bu o kadar kolay değil Tarık. Sana da bu yüzden geldim. Bana yardımda bulunabilir misin? Muhitin vardır, bir iş temin edebilir misin? Tüh be! Ne aksi tesadüf! Babamla aramız limoni bugünlerde. Beni de kimse iplemez. Para desen yok. Lan ne talihsiz adamsın be! Sağlık olsun, sıkma canını. Ulan oğlum, askerde bize şarkı söylerdin. Niye sahneye çıkıp şansını denemiyorsun? Çok güzel sesin var. Hiç düşünmedim. Ama belli olmaz, dünya hali bu. Şimdilik bir işim var. Ne işi oğlum? Seyislik. Aferin, atıma iyi bakıyorsun. Sağ olun bey. Bu gece kızımın doğum günü var. İşini çabuk bitirip eve gel. Hatırlı misafirlerimiz de gelecek. Daha
Daha ne bekliyoruz kızım? Herkes geldi. Mumları yakalım da söndür artık. Acelemiz yok baba. Belki daha gelenler olur. Müsaadenizle. Başka gelen olmaz artık. En pahalı hediyeyi ben aldım sana. Tebrik ederim yavrum. Geldi, Ferdi geldi baba. Nerede kaldın be adam? İşleri ancak bitirdim be. Ben sana erkenden gel diye emir vermedim. Yapılacak bir sürü iş var. Hadi yallah. Ama baba, Ferdi'yi davet etmiştin ya. İş yapsın diye çağırmıştım. Avuç dolusu para veriyorum, haddini bilsin. Haklısınız. Bir at uşağı bey kızının doğum gününe gelirse haddini bilmiyor demektir. Bağışlayın beni. Ona çok kötü davrandın baba. Sen karışma. Bunlara yüz verirsen şımarırlar. Hadi gel, pastanın mumlarını yakalım artık. Sana pasta getirdim Ferdi. Doğum günü pastasının ilk parçası en çok sevilene verilirmiş. Sana ayırdım bu parçayı. Benim sevdiğim sensin. Seni en mutlu gününde üzdüğüm İpek. Benim mutluluğum sensin. Ancak senin yanında yaşadığımı anlıyorum. Bir at uşağının hediyesi bahçeden koparılmış gül olur İpek'im. Bugün aldığım en güzel hediye bu. Doğum günün kutlu olsun İpek'im. İpek'in selamı var. İkinizin de ellerinden öpüyor. Onu size anlatamam baba. Benim işlerim şimdi daha iyi. Sizlere layık bir evlat olmak için çalışıyorum. Selam eder, ellerinizden öperim. Daha ne bekliyorsun bey? Çocuk inim inim inliyor sevdiğine kavuşamadı diye. Çektiği ayrılık yetmedi mi? Kızı babasından istesene. Kendi başımıza gelin güvey mi olalım? Oğlumuz ancak mektup yazdı. Gel kızı iste baba dedi mi? Daha ne desin? Ağız gibi mektuplar yazar. Sevdasını anlatır oğlumuz. Ağlama. Üzülme artık. Senin hatırına Abbas'ın ayağına gidip kızını isteyeceğim. Ziyaretinin sebebi nedir Mahmut? Kızını Allah'ın emriyle oğluma istiyorum. Çıldırmışsın sen! Şahinoğlu'nun kızını almak kolay mı Mahmut? Neyinize güvendiniz böyle? Hakaret sayarım bunu! Ben koskoca Şahinoğlu'yum, sen kimsin be? Köyde çulsuz gezdiğin günleri unutma Abbas. Kuru soğanı paylaşıp yerdik seninle. O günleri düşün. Ne oldum deme, ne olacağım de. Yeter! Haddini bil Mahmut! Senin oğluna kız değil, kapımdaki köpeği bile vermem ben! Lafını bil Abbas! Oğlumun haysiyetiyle oynarsan bağışlamam seni! Ne haysiyeti be! Kapımda kemik yalıyor senin oğlun, aç karnını doyuruyor, at uşağım o benim! At uşağın mı? Evet, at uşağım o benim! Baba, hoş geldin. Yazıklar olsun sana! Dağ gibi oğlum Abbas'ın kapısında uşaklık mı yapacaktı? Bu günleri göreceğime canımı alsaydı Tanrım! Her şeye İpek için katlandım baba. Senin uğruna Abbas'ın ayağına gittim. Hakaret etti. Kızını vermedi. Mektuplarda yazdıkların yalan olmasaydı böyle küçük düşmezdim. Sizleri üzmemek için gerçekleri yazmadım baba. Şu haline bak.
Yüreğimden söküp attım seni artık. Bir daha da bağışlamam gayrı. Ferdi! Gidiyorum İpek. Neden Ferdi? Mücadele etmeyecek miydik? Böyle miydi yeminimiz? Sevenler hep acı mı çekecek? Acılar bitecek İpek. İstanbul'a gidip çalışacağım. Güçlü olarak dönüp seni alacağım. Beni de götür Ferdi. Sonumuz ne olursa olsun razıyım. Sevgimizi kirletemeyiz yavrum. Seni baba ocağından bembeyaz gelinliğinle alacağım. Şu genç ömrümün taze çağında seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Dikenle yürüdüm sana güller derdim, dermez olsaydım. Dün neler söylerdim, bak bugün canım. Böyle mi yapardım, sevmiş olsaydım. Sana ben kapardım, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana kes artık, tamam, tamam! Oh, hoş geldin kraliçem! Vakit geçirmek için delikanlıyı dinliyordum ama beş para etmez! Boşuna uğraşma kardeşim, senden müzisyen olmaz! Senin gibi 15 kişi var mutfakta! Mutfakta çalışmak istemiyorum! Sesin güzel! Beğendim! Haklısınız kraliçem, onda cevher olduğunu hemen anlamıştım zaten! Anladığın için de bulaşıkçılık teklif ettin. Sesin çok tesirli delikanlı. Çalışırsan başarırsın. Bu konuda sana yardım edeceğim. Sağ olun Sevda Hanım, çok iyisiniz. Sizi mahcup etmeyeceğim.
Sanatçı arkadaşımın adını bilmek isterdim. Ferdi. Ferdi Tayfur. Hoş geldin Ferdi. Her şey çok iyi başladı İpek. Sana olanları uzun uzun anlatacağım. Önce özlemlerimi dile getirmek istiyorum. Sensiz yaşamak meğer ölmekmiş İpek. Sanki dünya değişti. Kuşlar eskisi gibi ötmüyor. Tabiat ayrılışımıza yas tutuyor. Bitsin bu acılar, bu özlemler. Seni geri bacağım güne kadar yaşayan bir ölüyüm ben. Allah'a ısmarladık sevgilim. Ancak seni seviyorum diyecek kadar yer kaldı kağıtta. Niye ağlıyorsun? Neyi sakladın? Utanmaz rezil! Bir sokak kızı gibi serserilerle mektuplaşıyor. Ferdi serseri değil baba! Sus! Ya o serseriyi unutursun, yahut seni gebertirim! Gözlerimde bin bir renk bakıyorum uzaklara. Gözlerimde bin bir renk bakıyorum uzaklara. Sanki bana uçuyorsun, dalıyorum hayallere. Sanki bana uçuyorsun, dalıyorum hayallerde. Nerede bahçeler, nerede sahiller, hani buluşmalar, nerede yeminler. Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar hodur için, yağmur gözyaşım. Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar hodur için, yağmur gözyaşım. Size zahmet oldu, teşekkür ederim. Burada mı oturuyorsun? Evet. Daha iyi bir yer buluncaya kadar bende kalabilirdin. Hem daha rahat çalışabiliriz. Teşekkür ederim. Burada kalmak zorundayım. Sebep? Bir gün anlatırım size. O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim Ferdi. Gidelim. Babam mektubunu yakaladı sevgilim. Ama şunu bilmeliydin. İkimiz bir tek kalp olarak yaşıyoruz. Sevgimizle, özlemlerimizle çarpıyor kalbimiz. Bizi yaşatan umutlarımızı saklıyor. Ben yeni bir adres gönderinceye kadar mektup yazma sevgilim. Seni çok özledim, bekliyorum. Ölünceye kadar da bekleyeceğim. Nerede bahçeler? Nerede sahiller? Hani buluşmalar, nerede yeminler? Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar habercim, yağmur gözyaşım. Ben şimdi bu yerlerde sensiz kalmışım. Bulutlar habercim, yağmur gözyaşım. Bugünlük yeter, yeter! Gazetecilere büyük bir yıldızın doğmak üzere olduğunu haber vereceğim artık. Her şeyi size borçluyum Sevda Hanım. Nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. Bana hiçbir şey borçlu değilsin. Ferdi Bey, bir arkadaşınız sizi görmek istiyor. Merhaba çavuşum. Merhaba Tarık. Seni bulmam kolay oldu.
Bir mecmuada senin hakkında yazı vardı, kalkıp geldim. Çok sevindim. Seni Sevda Hanım'la tanıştırayım. Asker arkadaşım Tarık. Sizi tanıtmaya gerek yok. Sevda Hanım'ın hayranlarındanım. Ayrıca size arkadaşım adına teşekkür ederim. Onu himaye ettiğiniz için. Himaye etmiyorum. Bir yıldızın doğmasına yardım ediyorum. İkisi aynı şey değil Tarık Bey. Haklısınız. Asker arkadaşların arasına girilmez derler. Yarın görüşürüz Ferdi. Mahsur yoksa Ferdi Bey'le bir resminiz için. Niye mahsur teşekkür olsun? Ederim. Hadi, Allah'a ısmarladık. Bu kadın sana kesik ulan. Fesatlığı bırak. Son derece iyi bir insanım. Ulan oğlum, iyi insanlar da aşık olur. Eline geçen bu fırsatı kaçırma. Bırak şimdi bu lafları. Hangi rüzgar attı seni? Pederle kavga ettik. Burnu sürtünceye kadar eve dönmeyeceğim. Müşkül durumdayım. Yatacak yerim bile yok. Aşk olsun. Biz neciyiz burada. Arkadaşlık kötü gün de belli olur. Hadi yürü, bizim fakirhaneye gidelim. Sıkma canını. yatak fena sayılmaz. Bir de para işini halletsek. Bende biraz var, idare ederiz. Ben sabah erken gidişim, ne kadar lazımsa al burada. 2 onluk yeter sana. Ha? Hadi Allah rahatlık versin. Sana da. Konserlerinizi bir ay daha uzatıyorsunuz değil mi? Hayır. Veda konserimden sonra sahneye Ferdi çıkacak. Ama Ferdi'ye çok büyük bir şans tanıyorsunuz sultanım. Sen insanları tanımıyorsun Hilmi. Ferdi tertemiz bir insan. Saklayacak değilim. Beni çok etkiledi. Bu son gecem arkadaşım. Babamla barıştık. Yarın erkenden gidiyorum. Bir isteğin var mı? Bir mektup versem İpek'e götürür müsün? Sorduğun kabahat. Biz arkadaş için canımızı veririz oğlum. Ama babası görmemeli Tarık. Ayıp ettin. Sen mektubu yaz, gerisine karışma. Tam 4 saattir sizi görmek için bekliyorum. Kimsiniz? Adım Tarık. Ferdi'nin arkadaşıyım. Ferdi'nin mi? Evet. Sizi bana o kadar çok methetti ki... Ayrıca anlattığından çok daha güzelsiniz İpek Hanım. Teşekkür ederim. Ferdi nasıl? Anlatın ne olur. Durumu çok iyi. Bir gazinoda şarkı okuyor. Daha şimdiden etrafında bir sürü hayranı var. Ne de olsa yakışıklı bir erkek. Bana bir haber göndermedi mi? Haber? Mektup ver. Babam geliyor. Korkmayın, ben babanızı idare ederim. İyi günler Abbas Bey. Ben de kızınıza sizi soruyordum. Fabrikatör Selim'in oğluyum. Öyle mi? Çok memnun oldum evladım. Kızım, delikanlıya bir şeyler ikram etmeyecek misin? Kahve yahut da soğuk bir şey? Çok az vaktim var. Buraya şöhretli atlarınızı görmek için geldim. İzin verirseniz tabii. Rica ederim. Gel buyur evladım. Tarık sayesinde mektuplaşma işimizi hallettik. Allah razı olsun ondan. İşte Ferdi'den gelen mektup. Kızınızın yanmasına gönlüm razı olmadı. Ferdi hiçbir zaman İpek'e layık olamaz. Kızım ancak benim seviyemde bir aileye gelin olabilir. Kapımda uşaklık edenlere değil. Kızınızın gönlü bir başkasında olmasaydı... ...sizin damadınız olmak şerefine erişmek için mücadele ederdim. Ben senin yanındayım delikanlı. Kızının çocukça hisleri ciddiye almamalısın. O serseriyi sevdiğini sanma. Acıyor ona. Bakın, Ferdi raydan çıkmasaydı 2 gönlün arasına girmek istemezdim. İstanbul'da önüne gelen kadınla ilişki kuruyor. Şu resme bakınca anlarsınız. Seni buradan çıkarttık mı tamamdır. Bu resim, işte bu resim kızımı Ferdi'den kopartacak. Ferdi'nin yazısını taklit edebilir misin? Ederim. Çok iyi.
Öyleyse şimdi dinle beni. Seni sık sık rahatsız ettiğim için üzülüyorum. Rahatsızlık değil, şeref veriyorsun gelişinle. Ferdi'den mektup var mı? İkimize de göndermiş, boşuna zahmet ettin. Şimdi ben de getiriyordum mektubunu. Sen mektubu okurken, ben de soğuk bir şeyler getireyim, ha? Arkadaşım Tarık, bunun hem parasından hem etinden istifade ediyorum. Senelerdir palavra bir aşka kapılıp gitmişiz. Aman Tarık'cığım, İpek bir şey bilmesin, yedek parça olarak kalsın, zamanı gelince tadına bakarım. İpek! İpek! Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüm dirilmeye alıştım. Duyarsan ağlama canım sevgilim. Ben her gün ölüm dirilmeye alıştım. Bazen şehirlerde, bazen köylerde bir yırtık resminle aramaya alıştım. Dediler aşk için yakma kendini, bilemezler içimdeki sevgini. Sana bağlamışım ben gençliğimi, derbeder etsem de sürmeye alıştım. Sana bağlamışım ben her şeyimi, perişan etsem de bu hayata alıştım. Karanlık gecelerin sessizliğinde geçiyorum kendimden, can kalmaz bende. Bazen vadilerde, bazen çöllerde ismini haykırıp ağlamaya alıştım. Bir garip aşığım sevdim gönülden. Felek yar etmedi seni, aldım elimden. Derdim yetmez gibi elim dilinden. Her gün bin bir türlü söyleyene alıştım. Derdim yetmez gibi elim dilimden. Her gün acı tatlı söyleyene alıştım. Çok güzel. Tebrikler. Harikaydın, bayıldım.
dakika, Ferdi Bey'le görüşmek istiyorum. Şimdi Sevda Hanım'la çıktılar. Nereye gitmiş olabilir acaba? Provadan sonra Tarabya'daki Güneş Lokantası'na giderler umumiyetle. Teşekkür ederim. Nen var senin Ferdi? Son günlerde iyice dalgınlaştın. Gözlerin hüzün dolu, özlem dolu. Sıla hasreti belki de. Sevdiklerimden ayrılıp geldim İstanbul'a. Çok duygulusun. Sende çözemediğim bir düğüm var. Acaba bir gönül bağı mı bu? Bu suale cevap vermesem kızar mısın? Asla. Seni olduğun gibi kabul ettim Ferdi. Belki şimdi sırası değil ama senin yanında olmak beni mutlu kılıyor. Mertsin, tertemizsin. Ama ben... Biliyorum. Hislerime karşılık vermeni istemem senden. Bekleyeceğim Ferdi. Siz benim için saygı duyduğum bir arkadaşsınız. O halde arkadaşlığımızın şerefine. Tarık'la babası hayırlı bir iş için geldiler yavrum. Beni mahcup etme. Unut artık o serseriyi. Unuttum baba. Tarık'la evlenmeyi kabul edecek misin İpeğim? Kabul edeceğim baba. Kardeşim Tarık. Bir aydır İpek'ten mektup alamıyorum. Çıldıracak haldeyim. İpek nasıl? Yoksa hasta mı? Aklıma kötü şeyler geliyor. Sen benim tek arkadaşımsın Tarık. Acele cevap yaz. Aksi halde ben oraya geleceğim. Gözlerinden öperim. Asker arkadaşım. Peri kızları gibisin yavrum. Bizim aileden böyle gelin çıkar işte. Damat da hani kızımıza layık. Ne demişler? Davul dengi dengine vurur. Bütün sosyete ayağa kalktı bu düğün için. Düşmanlarımız da çatır çatır çatlasınlar. Durdurun şunu! Hayır! Bunu yapamazsın İpek! Seni benden alamazlar! Unuttun mu yeminlerimizi? Dur, konuş benimle! Bırakın beni! Allah'ınız yok mu sizin? Canımı koparttılar! Yüreğimi söküp aldılar! Bırakın beni! Yaparsın. Haklısın asker arkadaşım.
Bir duamız vardı Tanrı'dan bizim, ayrılmasın diye birleşen ellerimiz. Hayaller kurardık gelecek için, hani ölümsüzdü yüce sevgimiz. Her gecenin sabahında başım yine döner döner, getirmiyor seni bana kısa kalır. Doğuştan sarhoş benim gibi sevenler, sevip sevilmeyenler, benim gibi sevenler, sevip acı çekenler. Kesilir sana gelen bu sesim, şunu bil ki vefasız ismindir son nefesim. Sen acı çekerken sanma ki ben mutluydum, senden gelen dertlere biterken başlıyordum. Her gecenin sabahında başım yine döner döner, getirmiyor seni bana kısa kalıyor geceler. Baktım ki etrafıma hepsi doğuştan dertli, benim gibi sevenler, sevip sevilmeyenler, benim gibi sevenler, sevip acı çekenler. Mecnunlar gibisin. Sakın bağışladığımı sanma seni. Anan için geldim buraya. Kanlı yaşlar akıtıyor senin uğruna. Anan için toparlan hiç olmazsa. Yaşadığını görsün. Yaşamak mı? Niye baba? Yüreğini dağlasınlar diye mi? Tertemiz sevgini çok görsünler diye mi? Bağrını açtığın arkadaşından hançer yiyesin diye mi? Buysa yaşamak, ben ölü kalmaya razıyım baba. (Gülüyor)
Ben buyum işte. Emek verdiğin, yardım ettiğin insan bir enkaz yığını şimdi. Yıkılmış, yanmış bir enkaz. Hayır. Benim tanıdığım Ferdi, teselliyi içki kadehlerinde arayacak kadar zayıf değildi. Öyle olsaydı onu sevemezdim. Sevmek mi? Evet, sevmek. Seni tanıdığım gün başladı her şey. Karşılıksız bir sevgiydi benimki. Çünkü sen dopdoluydun. Bir başkası için yer yoktu yüreğinde. Sevgim karşılıksız da olsa mutlu ediyordu beni. Yılların acısıyla yüklü kalbimde bir umuttun sen. Bütün umutlarını yitirmiş bir insan nasıl başkasına umut verebilirdi? Senin umutların bitmedi Ferdi. Güçlü olmalısın. Anıların için, acıların için güçlü olmalısın. Haklısın. Güçlü olacağım. Olmam lazım. Seni üzgün görsem, ben kahrolurdum. Güler gözlerinde hayat bulurdum. Seni üzgün görsem, ben kahrolurdum. Güler gözlerinde hayat bulurdum. Boynumu düktün dikeni, yuvamı yıktın yıkalı. Geri dönüp de gör halimi, derbeder oldum, derbeder oldum, perişan oldum. Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gücenmedim. Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gücenmedim. Senin bu yaptıklarına çok içerledim. Senin bu yaptıklarına çok içerledim. Derbeder oldum, perişan oldum. Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gücenmedim. Serseri dediler, gücenmedim. Divane dediler, gülüp geçti. Senin bu yaptıklarına çok içerledim. Senin bu yaptıklarına çok içerledim. Plak listesinde ilk üç sırada isminiz var Ferdi Bey. Ayrıca Almanya'dan ve Belçika'dan konser teklifleri var. Hangisini tercih edeceksiniz? Hiçbirini. Ha?
Bütün konserlerimi iptal et. Sen çık Hilmi, bizi yalnız bırak. Baş üstüne. Dinlenmek mi istiyorsun Ferdi? Bilmiyorum. Belki de bir süre uzaklaşmak istiyorum. Açıkçası geriye dönmek istiyorsun. Benim için geriye dönüş yok artık. Mazimle hesaplaşmak var. Kin ve nefret sevgiyle birlikte yaşar Ferdi. Birlikte büyür. Benim duygularımın sevgiyle bir ilgisi yok Sevda. Bir kadın sevdiğinin içindeki fırtınayı görür Ferdi. Sana yardımcı olmak istedim. Çileli hayatımın bir ışığıydın sen. Sevip de sevilmemenin acısına da katlanmaya razıydım. Ama şimdi anladım ki sen benden çok uzaklardasın. Dönmeyeceğini bilerek bekleyeceğim seni. Git Ferdi. Allah'a ısmarladık deme. Veda etme. Sanki gitmemişsin gibi, her gün yüzünü görecekmişim gibi ayrıl benden. Benim tesellim olsun. Baban öldükten sonra paranı hesapsızca harcadın, beni de zor durumda bıraktın. Nasihati bırak Peder Bey, bana yardım edecek misin onu söyle. Neyinle yardım edeyim? Bütün paramı aldın, üstelik her şeyim ipotekli. Borçlarımı ödeyemezsem evim, çiftliğim satılacak. Daha her şey bitmedi. Yavaş ol lütfen. Çocuğu uyandıracaksın. Başlarım şimdi çocuğundan. Beni beğenmiyorsan işte kapı. Böyle konuşma ama karanım senin. Kes lan, fazla uzattın. Anneciğim, babam bizi neden sevmiyor? Neden kucağına alıp öpmüyor beni? Baban hasta bir tanem. İyileşince seni sevecek, öpecek yavrucuğum. Bey, üzülerek size icra kararını tebliğ ediyorum. Bu duruma göre köşk ve müştemilatı satılmış bulunuyor. En geç 7 gün içinde devir teslim yapmanız gerekli. Müsaadenizle. Olmaz. Satışa itiraz edeceğim. Artık çok geç. Kendinle beraber bütün aileyi batırdın. Eğer cesaretim olsaydı bir kurşunla hayatıma son verirdim. Funda'nın yanında böyle konuşma baba. Onun küçücük dünyasını şimdiden karartmayalım. Haklısın kızım. Allah'ın tokadı yoktur, insana işte böyle vurur. Ne demek istiyorsun baba? Hiç, hiçbir şey. Babanız kısmi bir felç geçiriyor. Uzun bir sürede maalesef konuşamayacak. Konuşamayacak mı? Çok iyi bakılması gerek kızım. Şu anda yapılacak hiçbir şey yok. Geçmiş olsun evladım. Sağ olun efendim.
çalışacağız. Köye döneriz belki de. Ekmeğimizi eskisi gibi topraktan çıkartırız. Rezil oluruz o zaman. Koskoca Şahin oğulları tarlada çalışır mı? Koskoca Şahin oğulları şimdi çok ufaldı hala. Ne oldum dememeli. Ne olacağım demeli. Palavrayı bırak da bir çare düşünelim. Ya. Evin yeni sahipleri gelip atacaklar bizi. Çaresi mi var? Gelenlere yalvarıp biraz mühlet istemekten başka ne yapabiliriz ki? Beni buraya neden götürdün? Bir zamanlar kovulduğun bu evin sahibi benim baba. Burayı satın aldım. Doğru mu bu? Evet baba. Bana tokat attığın günü unutmadım. Haklıydın. Şimdi sıra bizde. Kullarını Tanrı cezalandırır evlat. Bu lafımı unutma. Gel baba. Yok hayır. Sen yalnız git evlat. Karşılaşmak istemiyorum o Abbas denen adamla. Geldi, evin sahibi geldi küçük hanım. Hem de kim biliyor musunuz? Ferdi Bey! Bakayım sen yavrum. Bırakın konuşsun. Sizin ailenize kendimi sevdiremediğimi biliyorum. Söyle yavrum, dök içine. Ben bu evde hakaret görmeye alışıyorum. Kötü adam olmasan evimizi almazdın. Hayır bebeğim. Ben hiçbir şeyinizi almadım. Benim her şeyimi aldılar. Canımı, yüreğimi, her şeyimi. Sana bunları anlatamam ben. Yalvarsam bizi evden atmazsın, değil mi? Sana yalvarmak yakışır mı? Sen koskoca Şahinoğlu'nun torunusun. Senin küçük düşmene deden de izin vermez bebeğim. Bu kez kapına gelmedim Şahinoğlu. Kendi evime geldim. Hadi konuş. Hakaret et gene bana. Babam seninle konuşamaz. Çünkü hasta o, felçli. Felçli mi? Geçmiş olsun bey. Başımıza neler geldi evladım. Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ne de olsa hısımız. Evet Zeynep Hanım, hısımız. Köyden gelen, üstü toprak kokan bir hısım. Yeter! Geçmişi unutalım artık. Biz seninle eski arkadaşız. Hatıralarla birlikte gömdüm seni Tarık. Demek zayıf anımızdan faydalanıp bizden intikam alacaksın. Ben bir toprak çocuğuyum. Nasırlı ellerin helal ekmeğiyle büyüdüm. Düşmanım da olsa kalleşçe arkadan vurmam onu. Acı da olsa ekmeğini yedim senin bey. İzin ver de borcumu ödeyeyim. İşte borç senetlerin. Yırtıp atabilirsin. Evin, her şeyin gene senindir. Söylediklerini işittim. Erkekçe davrandın. Sana böylesi yakışırdı. Onlardan öc almaya kalksaydın... ...sana hakkımı helal etmezdim. Seviyor. Hala seviyor seni. Yeter, bu kadar iğrenç olma. Ya sen, Ferdi'yi görünce elin ayağın titredi. Yalvarırım sus. Çocuğunun anasıyım, karınım senin. Baban sizi ayırmasaydı Ferdi'nin karısı olacaktın. O resimle mektubu biz ayarlamıştık. Yalan bu. Ferdi bir başkasını seviyordu. Beni terk etmişti. Ferdi hayatında bir tek seni sevdi, hala da seviyor. Yalan! Babana sor öyleyse.
Doğru mu baba? Ferdi'yi benden koparmak için tuzak kurdunuz, doğru mu? Senin için her şeyi yapar o. Borç para isteyeceksin. Canını istesen verir sana. Beni satıyorsun sen. Bir erkeğe peşkeş çekiyorsun. Önemli olan para. Para her pisliği örter, biliyorsun. Ferdi'ye gitmezsen kızını bir daha göremezsin. Yemin ederim göremezsin. Hadi yürü, yürü diyorum sana. Yürü! Delirdin mi sen? Damadınla iftihar eden sen değil miydin? Aklını başına topla. Ver resmi. Hayallerimizdeki bu ev. Hep seni bekledim. Seni istedim. Senin için yaşadım. Bu evi ikimiz için, çocuklarımız için yaptırmıştım. Eşya almamıştım. Beraber seçelim diye. Gel. Yatak odamızı güneşe karşı yaptırmıştım. Sabah güneşi saçlarını aydınlatsın diye. Korkma, yavrun sulara düşmez İpek. Çünkü parmaklık da yaptırmıştım. Çok gördüler sevgimizi. Artık saçına gül taktığın İpek değilim ben. Kocam beni sana gönderdi. Satılık bir malım. İstersen satın al beni. Ama yalvarıyorum, beni affet. Seni hiç kimse satın alamaz. Saçlarına dokunmaya kıyamazdım. Gene öylesin benim için. Tek istediğim benden nefret etmediğini bilmek Ferdi. Nefret etmek istedim. Seni yüreğimden söküp atmak istedim. Ama olmadı. Ömrümce seni severek, ama sana erişemeyerek yaşayacağım. Gideceğim buralardan. Yavrum ve sen, hayalini kurduğumuz bu evde mutlu ol. Bütün kastım sevenler. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi. Benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim. Ölsem de seveceğim. Şu üç günlük dünyada çok görüldü sevgimiz. Şu
günlük dünyada çok görüldü sevgimi. Mutluluğun giden yolu kapadı kaderimiz, kapadı kaderimiz, kapadı kaderimiz. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım, bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi, benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim, ölsem de seveceğim. Yaşayacaksın, yaşatacağım seni, kurtulacaksın, kurtulacaksın İpeğim! Hayır Ferdim, dinle beni! Hiç umudum yok, yaşamak gücüm kalmadı artık! Yaşayacaksın! Beni sevdiğini söyle! Denizler kadar büyük olan aşkımız hiçbir zaman böyle son bulmayacak İpeğim! Çocuklarımız için yapılan parmaklıkların altı sana mezar olmayacak! Ağlama Ferdim! Bak, ben ağlıyor muyum? Kötü kader bizi ayırdı Ferdim! Seni son bir defa görmeden ölmekten korkuyordum! Hayır İpeğim, ölmeyeceksin, yaşayacaksın! Bu yürek daha fazla acıya dayanır mı Ferdim? Kaldırabilir mi bu yükü? Ardında dünyadan habersiz küçücük bir yavru bırakan annenin kalbi dayanır mı bu acılara? Hatırladın mı İpeğim? Bir duamız vardı. Ömür boyu ayrılmayacaktı ellerimiz. Olmadı Ferdim. Olmadı. Ayırdılar bizi. Kıydılar yüce sevgimize. Dokun saçlarıma. Sarıl bana. Daha sıkı sarıl. İpek! Bir duamız vardı Tanrı'dan bizi ayrılmasın diye birleşen ellerimiz. Hayaller kurardık gelecek için. Hani ölümsüzdü yüce sevgim. Sabahında başım yine döner döner.
getirmiyor seni bana, kısa kalıyor geceler, geceler. Bir ben miyim diye baktım ki etrafıma, hepsi doğuştan sarhoş benim gibi sevenler, sevip sevilmeyenler. Benim gibi sevenler, sevip acı çekenler. Annem babam hepsi öldüler. Beni yanına alır mısın? Kızım der misin bana?